Ka, ka, ka lheueh, ka lheueh, ka. Ka, tong, ka lheueh, ka lheueh beutôi ni. Ibu pemirsa, para warga ataupun peserta Desa Krueng Tunong yang membawa pulang Piala Umum tingkat kemukiman Keuluang Lamno Aceh Jaya, pemirsa, pada kesempatan malam ini mereka selfie bersama, pemirsa. Maka niatlah dengan niat yang tulus, bekerjalah dengan perbuatan yang nyata bahwa betul-betul galak dan cinta kepada agama. Mungkin nyoe yang dapat ulôn sampaikan. Jinoe karena ka lheueh buka lé Pak Mukim, dengan berakhirnya kegiatan musabaqah tilawatil Quran ketiga tingkat kemukiman Keuluang yang diselenggarakan oleh Ikatan Santri Kemukiman Keuluang, bak malam yang berbahagia nyoe, malam Rabu atau uroe Seulasa tanggal 2 malam Rabu, poh 9 lewat 40 menit waktu Indonesia bagian Keuluang, musabaqah tilawatil Quran tingkat kemukiman Keuluang kami nyatakan ditutup. Teubuka. Di saat geutanyoe tapék mata, nyan até that, "La ilaha illallah." Teuma meunyoe tameuratéb mata, "La ilaha illallah," rayek tapunggong tinong nyang gob bak jalan. Na kucuk lah. Karena ramé that geuangkat kucuk bak geutanyoe agam. Hana lé tu. Ramé that takalon kucuk hana lé. Bak leungoe acara lagèe nyoe hana. Hana lé kucuk nyoe nyang geuangkat lé Allah. Coba geutanyoe nyang duek ateueh honda aja na kucuk keunoe tamong. Tapi meunyoe bak keyboard, nyoe jak beureutik malam nyoe, nyoe bak luwa jih keunoe duek nyoe kon. Inoe duek, ha, inoe duek. Na tukang pakon? Hana ganggu lé pih. Ha, tapi meunyoe acara dakwah lagèe nyoe, ci ija teumpat paling belakang. Teumpat paling ujong nyoe ladôm ci ateueh honda, meunyoe hana paham hana dakwah, kawoe aju. Nah, iganggu lé, iganggu lé pih. Abdullah sudah menikah dengan Aminah. 200 droe maté ureueng inong di saat geudeungoe beurita Abdullah ka meukawen ngon Aminah, karena awaknyan keucewa, bandum meuharap, "Seumoga Abdullah beujeuet keu inong lôn, seumoga Abdullah beujeuet keu lakoe lôn, seumoga Abdullah beujeuet keu lakoe lôn." Maté seurentak lagèe keunong peunyakét barosa kolor. Kolor na teuti, teuti, teuti. Ah, ganteng lakoe tanyoe, na maté mantan. Ha, na ganteng di ngon. Meunyoe na peugah, "Ya Allah, ganteng that lakoe kah," geuh pane. Mantan limong droe nyang peugah tak bisa hidup tanpa dia, hana maté, malah seunang. Nyan hana ganteng, ganteng Abdullah. Ruwiya annahu matat imra'atai min Bani Quraisyin wa Bani Quraidah. Ni hadis ni riwayat, ruwiya. Diriwayatkan orang, matilah serentak 200 droe ureueng inong di saat mendengar berita Abdullah ka meukawen dengan Aminah, 200 droe serentak meunan galak keu Abdullah. Meulagèe nyan keuh neumita lakoe. Neukalon nyang lagèe Abdullah akai luar biasa, beujeuet lah kira-kira jih aneuk muda. Nyan adék-adék lôn bèk neumeukawen sagai meunyoe ureueng meuidong inoe meutot-tot. Nyan tanyoe nyang muda-muda teungku, meurunoe lah pidato. Satu, dua. Nah, terima kasih. Beutôi ka Farhan, sidang lah saboh lé. Inoe ka dah. Teungku Baihaqi dari Krueng Tunong selaku bendahara ikatan. Satu, dua, tiga. Terima kasih kita ucapkan kepada Dewan Hakim yang telah memberikan medali kepada Amin. Amin, ya. Terima kasih kita ucapkan kepada Dewan Hakim dua yang telah memberikan medalinya kepada para peserta. Satu, dua, tiga. Santri Kemukiman Keuluwang na bacut memberikan penghargaan kepada TM Sound System sebagai cenderamata karena mendukung penuh untuk menyukseskan acara MTQ yang geutanyoe selenggarakan nyoe. Maka untuk penyerahan cenderamata tersebut nyoe geuseurahkan oleh Bendahara ISAK, yaitu Teungku Baihaqi, dan geuterima langsung oleh pemiliknya TM Sound System, yaitu Teungku Mahmudin. Satu, dua, tiga. Tepuk nak tepuk boleh. Kepada aneuk-aneuk kamoe, adik-adik kamoe nyang hana meurumpok juara nyoe bèk ilèe neuwoe. Harab menuju ke depan. Bagi aneuk-aneuk kamoe nyang hana meurumpok juara nyoe bèk ilèe neuwoe, nyoe jinoe tulông neujak ukeue. Karena panitia jaroe kepada para peserta putra dan putri yang hana meurumpok juara, nyoe mohon untuk neujak ukeue. Tulông neucok dokumen. Rapat, rapat lom, rapat lom. Rapat, rapat, rapat. Bagi nyang hana hadir, nyoe ka akan kamoe jok untuk bak perwakilan gampông masing-masing, oh. Selanjutnya yaitu penyerahan juara umum. Piala bergilir, yaitu piala umum Musabaqah Tilawatil Quran Ikatan Santri Kemukiman Keluang, yaitu ISAKA, langsung diperebutkan olehnya Desa Krueng Tunong yang diserah langsung oleh Ketua Panitia dan seluruh anggotanya mengucapkan selamat dan sukses kepada sang juara. Ini pemirsa, para panitia pelaksanaan musabaqah tilawatil Quran Kemukiman Keluang, ya, sedang berfoto bersama ataupun selfie bersama di sela waktu terakhir, pemirsa, di malam final pembagian hadiah. Oke, pemirsa, sekian dulu informasi yang bisa kita berikan pada kesempatan malam hari ini. Saya Salma Al-Farisi melaporkan. Ini pemirsa, para peserta ataupun pemenang daripada juara umum yang diambil langsung olehnya Desa Krueng Tunong, pemirsa. Satu, dua, tiga.